Oh, kardom. Kadokave pherangke atum aphan sitame, pherangke atum aphan sitame neli na kadokave aphan sitame kardom pajir-iklo. Lasi non nelitum labangso Lokhimon Sangho so-arlo chingri amei nelitum non labangso kebi pon ke nelitum ene ke aphrang pen abang ke so-arlo asong pusi do-iklo hedi. Sitame so-arlo asong pu pen puthot nelitum non abang ke so-arlo atum ta kachingrilo pu pen abang ke nelitum 2012, 21 December pensi mane labangso so-arlo chingri amei pu pini arni la tarik 21 hedi. Labangso chingri amei nelitum dak bi ponlo aningkanvang sitame. Tangte neli te la dovan ko-an pensi, longri ko-an pensi kachetong-iklo nang? Nelitum ladak, nelitum dovan kachetong ke mane 119 adovan si nelitum dak chetonglo. Pu aphi sitame pini abang ke mane nelitum non kedamtang November 26 ta nelitum Chief Minister program dokok mati di. Lama si non nelitum abang ke la 119 adovan pen sitame mane thek-an mane bang ko pu sitame hedi. Lasonsi mane nelitum chehang cholo. Athema nelitum pini la tarik 21 la so-arlo chingri amei abang ke nelitum ke bivek nangkok. Athema nelitum akurusar Lokhon Engti Hensek arnisi angko nelitum aphan nangthan-iklo je la tarik 21 abang ke la Matijong achiklo tarik 21 abang ke mane la kadokave la Lokhimon Sangho, kadokave inglong arlok, parai harai, mane kadokave kedo atum ta mane keduk kelak, keme kangre ketok tiki honghap honglo sitame labangso ahut abang ke mane pini tarik 21 abang ke mir parvet pen sitame mane kuru akengri along, kuru akengri along mane mir par pen cho-ardomsi mane hirjume chohang vek nangji pusi nelitum aphan lasi labangso nelitum so-arlo keduk kesung choklem chodam lahai kepachethanji aphansi pini arni nelitum aphan labangso nelitum akurusar laso arni nangpathik-ikdetlo nelitum aphan. Tangte neli la non ongdung atum along ke nangkachetongdun un-e atum dolang. Lasi labangso so-arlo chingri amei labangso aputhak the thini mesen pen nangli birta isi mesen pen pitha kadokave arat aphan. Neli kadokave pini kadokave adovan, sob adovan atum ke nangchetongdun-et ke thekthedetlo. Lasi kadokave adovan tin aso-arlo atum aphan sitame neli Lokhimon Sangho so-arlo Langchari asaiphi ahin pen neli choningri dam alamthe ke lapu henlo je kaike sitame ikuru nangkepinkhat ateng pen kachinglu kachingthi pen chenglok hem rit choboche echor aphan, inipi hupo aphan chepalon, epei epo aphan chepalon, lapen isomar aphan chelana chelahon pen kethe keding kepamandun thekji aphan, lapen ke hem rit kadokave sai ateng pen choklem chodam pen bang ateng bang amei kengkam kechijor un thekji aphan, lasi mane labangso ilitum Karbi longri aphan kepaklar pon thekji aphan ilitum so-arlo atum sitame arpu do, lasi pini nangchetongdun thekthe atum an sitame kuru nangkepinkhat ateng pen nije nije asai angdeng kecheklem repji aphansi neli kadokave adovan lo, adovan tin, adovan longri tin aso-arlo atum aphan sitame neli choningri pon-iklo. Chorolo.